Witam Was pięknie. Posłuchajcie taką pogodkę. Jako Pombuczek stworzył matkę. Jak mocie radzi to moi drzistani, a ten mój kanał, to go subskrybujcie, a dodajcie mi pyty lajka, a jak nie oglądniecie całego filmu, tak aspoň tego lajka mi dejcie, bo to jest do mnie ważne, co by ten mój kanał uwidziało więcej ludzi. Pombuczek się fest tropił już 6. dzień. Coś ich furt szpekulirował, dropał się po głowie, klupał, żazał, wiertał, a odciepował precz na bok jakiś ich wieca. W całym niebie żaden nie poradził spać, bo tak ramplował dzień a noc. Aniołowie się już zaczęli starać, co zaś ten staruczny Pombuczek wywodzą. Ale przeca wszyscy wiedzieli, że na ozajst wie co robi, bo przeca stworzył wszystko dookoła. Ale najważniejszy anioł nie wydzierżał, a się opołożył przyjść ku Pombuczkowi, a się go spytać. Cóż tela ramplujecie? Słychać was po całym niebie, a we wszystkich galaktykach. Robię coś ich, bez czego nie będzie świata. Ale dyć przeca użeś świat stworzył, a są żeś żyk, że to wszystko je dobre. Stworzył żeś a i ludzi, co cię nie posłuchali, a żeś ich wygnął z Edynu. Ja stworzył rzech to wszystko, ale chybią mi jeszcze kogosik. Anioł się dziwo, co Pombuczek robi, a on lepi z gliny jakąś sikaj babę. Kiero ma 4 ręce, a ten anioł się go pyta, toż czemu ta baba ma 4 ręce? No bo będzie musieć robić kupa wiecy. Kole dziecek w chałupie, kole chałupy, a i kole chłopa. Jedną ręką będzie kolybać dziecio w kolybce, drugą ręką będzie ciść ku sobie synka, bo se strzaskał kolano, trzecią ręką będzie pisać ze starszym zadani, a czwartą będzie głoskać cerę po licach, bo ją foter oryczą. A czemu mo 3 oczy? No bo musi mieć 2 z przodku, a jedno ze zadku głowy, co by furt dziecka wachować, a i kiej waży obiot, lebo bigluje. Anioł się dziwo dali, co Pombuczek robi. A on ulepił gębę, kierą nie miała jeszcze żadna anielica. Tako była piękna. Na co i tako szumno pusa? No bo jak będzie dziecię husiać, co by ono chnet usnyło, bo se będzie myśleć, że widzi anioła. Tuż dobre, Pombuczku, pyty idźcie już spać, jutro też jest dzień. Jeszcze muszę jeszcze coś ich muszę wyrazić. Anioł się dziwo, a staruszny panoczek wziął serce. Największe serce, jakie widział, a wraził go do piersi tej baby, co ją ulepił. To serce będzie bić dla dziecek, a dla wszystkich ludzi we familii. Tuż musi być taki wielkucne. Żyk Pombuczek. Anioł się podziwał na tą babę, przejechał i palcem po licu, a prawi. Tukej coś ich ciecze. Isto ta baba je dziurawo. Nic nie ciecze, rzekł Pombuczek. To je łza. A do czego je ta łza? Ta łza dycki ciecze, jak boli, jak jest strach, radość albo smutek. Pombuczku, tyś je jednako wielkucny. Wiesz, ale joj tej łzy tukaj nie dał. Tak Pombuczek stworzył matkę. Pokiel ją jeszcze mocie, to bycie radzi, bo to je wielkucne błogosławieństwo. A jeśli uży nie ma z wami, to se na nią dyski wspomnijcie, nie iny dzisio, nie iny jak je Dzień Matki. Pombuczek wiedział, że nie poradzi być wszędzi. Tuż musiał stworzyć jeszcze jednego anioła, a tym aniołem je na ozajst matka.